Ayza adihan nu mita kuni u 文化小質點. Ayza a demiad kami haw sa u sasakamu naku u dadac, ya palu' nu dadac yo. Anu itini i mata nu mita kami haw sa caay ku caica nikia palu' sa kita. Nika anu adacaken nu mita kami haw sa matineng ku babalaki nu mita a misanga'. Misanga' ku heni isaw tu ni u hiya nu palu' anu heni a misanga' tu ni u pazengan u kabi, u lami', u hemay isaw. Satu ayza kami haw sa hini sa, uni kami haw sa nu tahakay niay ku uduk, niay ku bau, sakiyu. Ayza anu adihan nu mita ku nu Sakizaya a babalaki kami haw sa, micitak katineng nu heni, atu nizateng nu heni isaw kiyu, masanga' nu heni asani ku sasanga'en, kapah a pazengen nu mita tu lami' atu hemay. Mahicaay na adihan nu mita. Haw, u heci nu dadac kami haw kanen nu mita, sakabi nu mita isaw pacalem itu ni u lami'. Sa u angangan nu ni u dadac sa yadah ku mamasanga' nu mita yo sa kapah sanga' nu mita pipazengan u kabi atu satabun nu mita isaw. Sakapah aca kasanga' tu ni u kazali isaw. Hay, maun ta tangasan ni, tini. Tini. 在這裡。哦，在這裡，這樣子。好，這裡。 Kina sakapah haw. Ida ku zuma. Tu, bangcal kina. Hay, maun ay. Tini na kahaw. Hay, taputu siya. 夠長嗎？夠長嗎？姐。哎呀，會不會太短了？還有，夠寬嗎？Ini haw. Misanga' tu kita. 好，那你要回家了。 Hang mamin kita misait kami haw sa, uni u lilis kami sa, sakapah nu mita tiya, kapah kita a mipedik isaw tina palu'. Mamin tu kita misait kami haw tu lililis kami sa, miaci kita tabakiay adidi'ay ta tepiken mita kiya lilis isaw a misakapah. Mamin tu kita kami haw a mitepik sa, u mibuhang tu kita yo sa. Ala kita tila mita misaciceman mita tiya culay, ta mamin kita mibuhang sa, pacucuk han mita tiza cibuhangay kiya culay, ta tanatek tuay. Mamin kita mipacucuk tiya culay kami haw sa kapah tu kila, nika sakapah han tu miazih atu pasaliw isaw a misait. Han itaw ya hanay niayay ku kaysing, niayay ku hiya, namakacakay haw tu kaysing ku babalaki taw ya hanay. Itiza sa i, antay za i umah-umahan sa, u mahiniay u palu' ku tungusay u kaysing nu babalaki itaw ya hanay. Caay pakaala tu kaysing, na izaw han ku canan ku paysu' itaw ya hanay. Mahiniay saka sanga' tu mahiniay. Matalaw kami a mapawan ku adiwawa, na mahiniay ku nikauzip nu niyam u itaw ya hanay a han niyam ku wawa nasa kami sa. Misanga' kami ayza tu mahiniay a tungusay u wakung nu niyam. Sapakatineng tu nu niyam tu wawa nu niyam kuyni. Ubin tu niyam maluk kuyni, mahini. Isa. 這個這個是我們要綁 sapitabu, mahini tu ciniza. Mapazeng sa, u canan ku lami' u hakhak tawya henay, u kacu ku sapalami' ni bai tu bintu. Mahini. Mahini ciniza. Anu tatulutulu kita mutaumah sa, tabakiyay ahbalay aca kilimen mahtikay itini i hiya, zuma sa. Singa'an nu bai aku tawya henay, ahbalay sa singa'an i pisinga'an niza. U bintu sa kiya bai niyam i tawya henay. Mahini. Masanga' tu niza. Ku nikahaminan niza misanga' sa, ini tu niza mihini. Ini han tu niya bai niyam misinga'. Niay ku wakung kiyami ciniza. U bintu ni micudad tawya henay. Mahini. Hang itini i niyazu' nu mita kiyami haw sa, i cuwacuwa maazih nu mita tini umaumahan kuni u palu'. Satu tunus kiyami haw sa, u babalaki nu mita matineng isaw misanga' cancanan. Sahemaw sa isaw ku pisanga'. Anu azihan nu mita kiyami haw sa misanga'an tu ni u tabu isaw. Pisanga' satu kiyami sa caay pasapayuen. Caay kapipazepit isaw tu mahizaay caay a nuli kiyami. Ta azihan nu mita kiyami haw sa uzu' ku kapah azihan isaw, kapah aca a satabun tu cancanan. Uyniay kiyami haw sa nanu tawya katukuh ayza babalaki nu mita kiyami haw sa, kita satu tineng babalaki sakapahan nu mita. Niliwanan nu babalaki a tineng isaw atu tini i kauzip nu mita a lalangawan. Mahizaay nu tahakay asaca u caay pelepi' isaw tu bali, naiay ku uduk, caay papaysu'en isaw. Anu datengen nu mita ku mahiniay nisanga' nu babalaki kiyami haw sa, matatungus ayza micuzuhan nu mita tu izaay a apica tu mipisanga' tu patahkalay tu midatusay tu bali hananay kiyami ayza. Satu kita namin kiyami haw sa payni tuyni u tineng nu babalaki kiyami haw sa, kapahayay kuni palaliden nu mita isaw ku tineng nu mita a pasubana'nay tu nu zikuzan nu mita. Ci Imi, ci 王志明 i Kalingkuay pasinbun.